Kwlai thika building sakani, kwlai thika building sakani. Ani kok buji, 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 sari. Buji kha, ani kok rasa sana saya. Nung gajet, au, bono, just ano kok sana. Au, bono, bo bai already kok sana. Ang kok saya, kok sana. Rok jora na ucha, au. Ya, gajet bati, kok saya mangkani saya. Lai thangjak salo khoroksa bwrwi belai kheno tei sak sak khe khe ba dalan thekni baklai thwimani bo chwng nukha. Abono twino kwbangma Tiprajwk bwrwi hindi hai khe ba Tiprasa chwla hindi jotono ah jaga thangwi naikha, thangwi naimani yagulo borok bo belai kheno tei uana laikha tangwi o bwrwi le hai khe ba sak sak dalan thekni baklai thwinani nangkha hwnwi. Jodi se norok o Agartala ni Bobon Thakur thwimani o video clip hai khe ba naina muchungkha khe chini WhatsApp channel o join wngwi naidi, description box o link rijak tangwi hinmale. Chwng o jaga rogo amswk phunugwi maya, omo wngkha kaisa YouTube ni guideline rules. Tei kaisa jara nogo tong tongnai rok tei saimaya hai khe ba jara hai khe ba phone rogo video rogo nuknai rok khe ba belai kheno tei uanajagwi bo tonglaikha tei omo bo jaga patikha tei a je thwinai Tiprajwk bwrwi da nakhe kubuni dophani borok hwnwi. A je ghotna patimani jaga hwnkhe Agartala Bobon Thakur hwnwi sinijago abo, a jaga o goli tongo, a goli ni phaisingo kaisa tin tara building tongo, a tin tara ni building ni sakani baklai thwikha o kubuni dophani bwrwi. Bo tangwi sak sak baklai thwinani nangkha, abo bo bui belai kheno tei uanajagwi tongkha. Hwnkhe chwngbo amswk saimaya, chwng je khwnamani abo chwng norokno sawi rwkha, tobo khe omo belai kheno tei kirima sijak. Tei miya a gana o no tei kaisa mela bo choli tongmani chwng saimakha, a jaga je mela nainai rok thangani a jaga o belai kheno tei nailaikha bo tangwi sak sak haikhe baklai thwinani nangkha belai kheno tei khairokma sijak. Tamo chini dophani, tamo kubuni dophani he diba? Aboni bisingtwi no chwng belai kheno tei uanalaiwi tangwi omo hai khe sak sak khe ba baklai thwinani nangkha a kwnwi kwcharo kunu reason da tong, chwngbo amswk kaham khe saimaya. Tobo khe o jaga jeta kok clear khe chwng norokno kaisa sawi rwnai o je patimani jaga hwnkhe Agartala Bobon Thakur ni goli ni tin tara building ni thekani tei baklai thwikha omo wngkha Tiprajwk bwrwi riya jara saimaya rok hwnkhe. Tiprajwk bwrwi rok hwnwi bo baksa sai tonglaikha, omo wngkha Tiprajwk bwrwi ya, kubuni dophani borokno, hwnkhe norok jotono buji mankha hwnwi kha koio, hwnkhe a jagani clip rok norok kisa sa nai naidi. Eko building ni baklai thwio. Bwrwi. Borok bang suka pura. Bwrwi chalang ya ko. Bo wansa boro. Mohindi apartment no sadi. Haja, iko tema sandal khai tongo. Okay, phaidi hwnkhe tini ni sini tei kaisa next video. Lai thangjak salo belai kheno tei khoroksa mwnai Elisa Debbarma thwimani tei kwbangma Tiprasa lukurokno tei a jagani warden no kutuk laikha tei a jagani borokno bo belai kheno tei kutugwi tongma rok bo chwng khwnakha. Hwnkhe abono twino a jagani warden bo bo bai bo class khaijago, bo bai bo class khaijago tei belai kheno tei last kalo wngkha khe bokhorok tungjagwi hai khe ba jeta Elisa ni nok nukhungni borokno hai khe ba phwr phwr khe tei yathek tisai hai khe ba khwktwi thu thu khe tei himwi thangmani rok bo chwng nukha. Hwnkhe a je bo hai khe himwi thangmani a video ni clip norok naina muchungkha khe norokno chwng tabuk phunugwi rwnai. Kok, ma kok, ma kok, ma kok. Hwnkhe ani bai tol tei dara mwnaisong norok jotono nukbai kheno tei a jagani warden bo belai kheno tei jolijagwi omo hai khe himwi phunukmani rok bo chwng nukha, abo tabuk norok bo nukha na, chwng to norokno phunugwi rijak already no. Hwnkhe abono twino chwng kaisa kokno sawi rwnai jara Tiprasa lukurok hai khe ba tabuk phano warden no dus rwi tongnai rokno. Omo wngkha police ni yago tabuk o incident no twino police rok bo kaham hamya nai hai khe ba cherwi tongo tei o jaga o chwng kaisa kokno srai srai khe sawi rwnai. Tabuk warden no dus rwi tongo thik hwnkhe warden no bo bo swngo, bo bo swngo khe a warden bo belai kheno tei jolijagwi kaham khe kok sanani nangliya, direct kaisa kokno sai rwkha final khai. Jodi se omo police rok tamo karwi bwskang lama o tamo khai abo to chwng saimaya, jodi se aphuru sana bari kwlai khe kubui kok sawi rwnai, tobo khe ang norokno ang je saimano a kokno sawi rwkha, abo norok kaham kheno uansuk nadi hwnwi. Hwnkhe ani bai tol tei dara mwnaisong norok le tamo uansuk, o warden kubui de kok sai tong nakhe che chengra da kok sai tong, abo bo norok comment khai sanani ta pokdi, tobo khe norok o video rokno bo kisa sa full nai naidi ta. Hambai joto Tiprasani arono sogwina wngthung. Camera. Camera to baksa nosto tongo, baksa to choliya, baksa nosto tongo. Camera ma aswk use khaio ta se. Camera nosto. Sitkari, sitkari pura wngkho, wngkho jakta. Hepajak thik doga bai sujok da. Ha, doga sitkari jak. Already police sasongno chwng Edinagar sasongno chwng o rijak wngkho. Sere rok sama kalo le upra para no rona nai mana angki song mana khayo. Ani kok khna di. Abo hwnkhe omo hai do. Ang to miya bo nono sajak. Chwrai rok to borok kotor rok. Ani khe swkang borok nuk phaikha. Hwnkhe borok wngkha sao, bongno norok ringwi swngwi mano, borok tamo sa, borok je samani ang sanai. Borok sao. Miya police rok bo jotono detail nai thangkha. Suri kaisa kaisa. Bini kok paigena. Bini kok paiya ano sini he. Hwnkhe nono ang sajak miya. Chwrai rok bono bachajak nukha po. Bachajak nugwi baba kisa dung dung khaikha sitkari. Mane kogwi thangkha ta. Hwnkhe borok khwna de sitkari do. Doga lathi bo rwkha, dung bo khaikha khwna de. Borok pasta ang joto sanai. Nwng sanai lathi rwnai. Nwng sawano ang sugo. Nwng sawano ang mangwi nukha. Kirui khano borok nukha na. Kirui da pura pura nuknai. Ani kok buji di, buji toro di, bujiwi sa di. Buji kha, ang hindu kok ora sana saya. Nwng guardian, abo bono out khaidi. Ja sang norok bai kok sanai. Out khaidi bono, bo bai ang already kok sajak. Ang kok saya ang thangnai. Rohodi ora na sir, taimo, buphuru, je somoi report. Ha, report bini mamani pore, ja sanai kok, ta sanai, bas. Ha, jotono na hambai, ani kok aswk, bas paikha. Oi to saja, saja, saka. Ani, to sade, to sade, sade, tei koi ekta sanai ang.